Дьоҕус урбаан сайдыытыгар сыллата өйөбүл улаатар. Бу күннэргэ Анаабырга иис мастырыскыайа арыллан, кэм ирдэбилинэн саҥа өҥөлөр киирдилэр. Биир өттүнэн уруккуну сөргүтэн иккистээн саҥалыы тыыннаатылар. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. Кыра саастарыттан дьүөгэлиилэр Софьялаах Агафья оҕо эрдэхтэн ымыы гыммыт баҕа санааларын бу соторутааҕыта олоххо дьэ киллэрдилэр. 1975 сылларга улууспутугар Севернай сопхуос эрдэҕинэ кыахтаахтык үлэлээбит иистэнэр сыах курдук иис мастарыскыайын астылар. Оччотооҕуга табаһыттарга тирии таҥастарын тигэр сыах ис эйгэтин куруутун да саныыбын диир. Онон үс хостоох чааһына дьиэни куортамнаан парикмахерскай уонна сувенир оҥорор өҥөнү аһыахтара. Билиҥҥитэ үстэр. Иистэнэргэ, тирии, тыс имитэргэ үлэ хара баһаам. Национальнай таҥаспыт мин санаабар уже таҕыста диэхпин баҕарабын. Ол иһин барылара мероприятие да буолбатаҕар сайын бырааһынньыктарга да буоллун Мээнэ күннэргэ киһи уже национальный таҥаһын кэтиэн баҕарар. Онтон Агафья Корякина ылсан иистэммитэ сүүрбэччэ сыл буолбут. Билигин үс саастаах оҕоҕо билэ оҥоро сылдьар. Олохтоохтор эр киһи тыаҕа кэтэр ынтыкаалаах хопоотун, этэрбэһин, долгаанныы оҕуруолаах унтуулары, бэргэһэлэри номнуо сакаастаабыттар. Быраатым булчут буолан, ол тысаҕалар, тириэҕэлэр. Основном дьонтон олоробун. Ирдэбил баар буоллаҕына оҥоһуллуохтаах диэн урбаан сокуонунан сиэттэрэн, улууспут үлэтэ суох дьонугар үлэ миэстэтэ тахсыбыта, саҥа өҥөлөр киириилэрэ хайҕаллаах суол. Ол эбэтэр Анаабырга дьахтар аймах бары кэриэтэ иистэнэр. Үлэлииргэ баҕа санаа, талааны табатык туһаныы, дьулуур эрэ наада. Гуннара Роһунская, Василий Николаев, Анаабыр.